la realidad, algo que sea parte de esto, que es importante. Hay que armarlo, hay que desarmarlo, no lo intacto. Armando paredes, se le cayó un ladrillo de chiquito y le dijeron así nomás ladrillito, puesto que está estrellado y cagadito, la cabeza la tiene abollado como dado, pero al revés, malo, como soldado que la guerra de las Malvinas fue, atravesó nomás, no volvió, malo, quedó así cagado, entre cabras y campesinos, puesto enterrado, para que el mar nomás se lo trague después, con un montón de peces al revés, que naden y después miren los treses, los peces, esas paces que no logras con haces o con Jesús.